Godmorgen. Arfineq-pingasuunngorpoq. Ivi meeqqanut kaateqqammerparput. Ippassaq ikkutinngitsoorsimannginnama immiussaa. Ikkutilaariarlugu. Jensiup paapaa nassartarami atuariartorluni. iPadikkut misilissuaraa kisianni ikkussisaleqqaarami taamani Norgemut feriarluta. iPadimiinnaavik aaqqissortarnikuuara taamaammat ajassanngikkunarsivoq kaffisorusaajutaa ikkutissuara. Ullaakkut Ivi meeqqanut kaakkaangatsigu iniminiittaramik. Ullaajuallaanngitsukkut atassami. Soorlu Jensiup arfineq-pingasuneertussaatillugu qaqutikkut. Iniminiittannginnami. Soorlu sulisut allat takkunnissaannut inimit allamiittarlutik. Kingullermik Jensiup una allapallalaarlugu. Jensiup kisimiilluni arfineq-pingasuneertussaalluni taakkunnaakamiuk. Taava massakkut uanga aatsaat ilaagama kingullermik ungalaarnerarpaa iniminut isinngimmat massakkut uanga aatsaat ilaagama. Ungasoorat aninissara sapersaatigilaarleraluarpara. Kisianni allaffigigakkit. Qanoq innersoq. Ingerlaannaq aaqqissimavoq qujanartumik. Ungasoorpiarneq ajoruma nassaannaleraluarlunga aali. Eqqarsarlunga nassaannarusullunga. Uffa ajunngitsunnguaq. Oh. Aaqqisulaarlugu. Sådan, sådan, sådan. Ikkussilerpunga. Nerisassannik aaqqissuilaartunga malinnaaniaritsi. Ullaat tamangajaasa issiigassartortarpunga. Ullaat tamangajaasa minnittortarpunga. Taava massakkut atagu manneqarnersoq takulaarlugu. Uanga maani killittunut nujataarusukkama. Siullermik tassunga killittunut nujaqartarnikuuvunga. Katingilluinnakkanni soorpinerput killortikkusuttarami taamaallaat. Nujaleriffimmi marsikkumisaarnikuugaluarpunga maani sumi killortikkusussinnaanerlunga taamatut. Nassaavinngitsoorama. Tassa avvakimmarnikuugamiuk. Kisiannimi suli atorpoq. Atorluarsinnaarujuk. Nassaanngitsoorama. Soorlu imaallunga, oj, tassani nujaleritsittariaqavippunga. Kingullermik killortikkama. Nuukkama kaakka killornikuuaanga. Maani killittunut erneqqammertunga. Nujakka uanga peqqippallaaraajusattuun qanoq taasarpa. Fint hår. Pinnguariuaanni. Nå, una misililaarlugu. Hyldeblomsti mamarsuartarami. Uangaana pikkoriffigivallaartanngikkiga soorlu. Nammineq siulliullugu qanoq taasarpa. Soorlu vitamininik ioraanissara. Aatsaat qasorujussualeraangama imaluunniit soorlu malugisimalerukkit nerisakka peqqinnanngippallaartut aatsaat soorlu makkunannga peqqinnarnerusunga neriniarsarillunga. Siullermik inooriaaserinikuugaluarpara. Naartulerama Pomfritituttarnikuunngikkaluarpunga aamma soorlu arlaannik toqqaassagaangama bagte kartoffelit toqqartarlugit. Fast fooditussanaga massakkut aatsaat taama nerisakka peqqinnanngitsigu. Taamaammat massakkut piffissaqarninngoqqinninni meeqqat nilluartalereermat, meeraqarluni ulapinnartarnermut aamma eqqarsartaatsikkut immaqa timikkut ajorpallaanngikkaluartoq soorlu fysiskimi ulapinnarujussuarpallaanngikkaluartoq kisianni eqqarsartaatsimik sakkortusarnermut ulapinnarujussuartarami. Massakkut soorlu overskudeqarnerorpasillunga. Nutaanik misileraaqqinnissamut imaluunniit nerisap peqqinnarninngorteqqinnissaanut. Ippassaq illoqarfimmiittut bateereeruttuuliivillunga Ivi iterpat SMS-ertussaasut mobiilileriinaveersaarlunga immiussinaveersaarama. Ikkussara kingorna sukkut tamaannaavoq kisianni ajunngilaq massakkut. Ima naassuara. Soorlu una sinnerivara smoothieliorama. Ima køleskabimi iliinnarukku ajortittaarutigisarakku imerfimmi immeriarlunga. Imermik immerlunga taava køleskabimiittussuara sivisoorujussuarmik taamani avocado affaq atoqqinnissaanut friskiunerussaaq. Ullukkut imaqarpianngittaarama vloggikkut oqalunnerujussuupput, neriuppunga nuannarissaaq. Aatsaat aamma siullerpaamik misiliivunga taamatut tulleriit ulluinnarni ikkussillunga feriarninni eqqaamakara ullut marlukkaarnikuullunga ikkussisaleqqaarama. Ivi ataasiliingajalerpoq aamma nalliuteqqaangajalerpoq. Pilersaarutaavoq maaniinnassasugut. Taamaammat pilersaarusiorniarsarisussanngorpara qanoq ittorsiussanersunga, nalorsalaarpunga. Arlaannik siunnersuuteqassagussiuk qanoq aallartissinnaanersunga kommentaarikkut siunnersuuteqarusukkussi misilittagalikujuit. Nalunngisaqalaarpugut maani aamma kammalaatigut imaluunniit ilaquttagullu maani Danmarkimi illoqarfinni allani najugaqarput. Kaaka aamma praktikkerami efterskolemi maani Danmarkimi. Arnissamaarpaatigut. Pissangalaarpunga. Kingullermik qilattaagama tujuulussualiara takutikkunarpara maani. Qilattagassiartaa kusanartorujuugami. Taava sinneqangaatsiarama. Ukua marluk. Ukulu marluk. Taava kusaginermut eqqarsarlunga suliarisinnaanerlugit. Qungaserutiliarilerpakka. Qungaserut ukut unertaa takisoortoq tunuatungaa takisoq. Taamaattumik peqareerpunga. Qalipaat allaaneq kisianni allaanerutilaarusullugu. Neriuppunga torrallassallugu. Opskrifteqarnanga sanalerpasippunga, opskriftit takusakka, qilattagassiartaa issuallaarami. Pigisama immaqa takutikkukkuta. Tada. Imaappajaartumik sananiartunga. Kisianni una sukkanerneq imatut peqissinnaasaq. Una assiaqutaasaannaagami. Una. Nakkaangajaqa. Paasinaassapput ilaa qanoq eqqarsarnersunga. Ivi aajaariataalerinnga sinereeraangat aanngaangatsigu. Sininnerulaarsimagaangama qassinngulereertarami. Aappallaannalerpara taava. Eqqarsarlunga immaqa illoqarfimmi tamussilaariarlunga imaluunniit pisillualaariarluta neriaassalluta. Cykelinut aalerpara. Meeqqanut aajaaratsigu. Ullaaq unganikuummat. Qassinnguaq aangippoq marlunngoriilaartoq. Massakkut isiginnaariarluta. Ataatai ingasoq. Pisiniariarluta iserat sisamat. Eqqaaniusissuaq nerilaariarluta innartikkaluaramiuk. Anniseqqikkamiuk sininngitsoorami. Suli sininniusaarpoq massakkut. Arfineq taanna qulaaluanngorpoq. Atai. Uernarput ila. Uernarpoq kisianni innarfissaa nallerpoq aatsaat innartissuaq. Nerisassinigut nuansiortoqqaagami. Florian Haringuttoq. Uanga tamakku inganik nalugakkit. Ingagai.